Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Bon, va ben, ciò. Basta che cominzi. No xe finì ancora. E alora? Eccoci, che bello, che contenti che siamo io e nonno Ciano che sei arrivato. Sì. Ti piace la casa degli nonni? Marisa, scusa un attimo, vieni di là. Dime. Scusa, sa, Marisa, ma se disi dei nonni. Ciano, ma mi te me vol imparar el talian? In triestin xe dei, in italian diventa degli. Xe come mejo che se disi meglio. Bon. Dai, tornemo de là che el picio ne speta. Sì, sì. Eccoci qua, eccoci. Scusaci, sai. Allora, sei contento che sei arrivato a casa degli nonni? Sei contento? Staremo insieme fino a che mamma sta sul lavoro, sai? Ben, dai, contentissimo, me pare. Ma sì, dai. E per le 7 stasera verrà a ciorti papà Marino, sai? Sì, dai, Brian, molati le spighete e cavati le scarpe, che così ti metti un paio di ciabattine e stai più comodo. Vuoi che ti aiuto? Ti rangi solo? Bon, bravo. Za finì? Come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, xe bona. Ciò, mi no capiso sta roba.